Komrat kasabanın Gavrilova sokaanın yaşayannarı aalaşêrlar, ani bir aftadan zeedä municipal su kanal kurumu süündürer suyu saat 7-dän avşamleyin da vererlär saat 7-dä sabaalän. Bu sokaanın yaşayanı Mariya Velçeva annattı, ani onda dört uşak da suyun süündürmesi köstekleer onu. Bir aftadan zeedä süündürerlär suyu, zor biraz, uşak çok, avşamleyin lääzım onnarı yıkamaa, yıkêrız onnarı taa erken. Yazın pek zor, sıcak, büüklär dä isteerlär yıkanmaa, su da yok. Mariya nışannadı, ani taa danışmadı su kanal kurumuna da umutlanêr, ani kuvetlär çözeceklär bu problemayı. Çoyu insannar, nışannadı Mariya Velçeva, savaşêrlar girmää eni grafiä. Gavrilova sokaanın taa bir yaşayanı nışannadı, ani hep karşı geler bu problemaylan. Дня три-четыре примерно есть. 3-4 gün var nicä avşamleyin yok su. Davleniye pek küçük, bizdä pek inik unu damnêr. Komrat kasabanın primarı Sergey Anastasov urguladı, ani suyun süündürmesi baalı avariyaylan su sistemasında. Büünkü gün bizdä Komratta problema çıkêr hep, ani su var yok yaz zamanında. Başka, nicä demää, vakıtlarda yok bu problema. Bu yıl, isteerim sölemää, taa da küçük problemnär vardı. Geçän yılı pek büük vardı problemnär, zerä kuraklık vardı. Şindi yaamurlar yaayêrlar, ama hep o kadar sıcak oldu bizdä iki afta. Bu iki afta gösterdi kendisini, ani sıcakta hep kadar bizdä biraz zeedä su gider. Bir boyu bekim ıslêêr kapunun önünü, bir boyu yapêr başka işlär suylan. Da hep o kadar su gider zeedä. Bekim aullar ıslanmêêrlar, ani yaamurlar yaadılar çok, ama hep o kadar açan sıcak, su gider zeedä. Da ölä düşündük, ani gecä vakıda lääzım suyu kapamaa, doldurmaa bizim tankları. Ne kadar var bizdä bu depolarımız, onnar lääzım olsunnar dolu. Onun ardına bütün gün gitsin su insana, herzaman olmasın, ani durgutsunnar suyu. Hem dä çıktı problemnär dä taa bizdä bu üçüncü erdä, neredä su toplanêr. Orada büünkü gün hep patladı bizim hortumnarımız. Ani var kasabada, kasabada var 140 kilometra. Biz 35 kilometra diiştirdik, ama lääzım taa çok diiştirmää, deyni kaybelmesin su o kadar, nicä kaybeler. Bir boyu çalêr, bir boyu bir maallelerdä gider beki er altına, ani gider, onun için dä suyu lääzım korumaa. Yavaş-yavaş hep diiştirecez bu hortumnarı da, git-gidä hep küçülecek bizdä bu kayıplar. Büünkü gün şindi var diil 73 proţent, nicä vardı önüncä, ama şindi var 50 proţent. Hep isteeriz yavaş-yavaş onu getirtmää 40 proţentä. Da biraz taa büük kontrol olsun. Zerä çok maallelerdä, neredä bu hortumnar geçerlär aullar içindän. Aulları geçärkän orada adam yapêr ne isteer. Yok nicä biz kontrol etiştirmää, kontrol etmää hepsicii 8000 evi. Kim neredä ne takmış kendi bu hortumnarını da naş yapêr, naş ıslêêr. Onun için dä bu problemnär çıktılar. Ama diil o kadar büük, nicä geçän yılıydı. Eni pompaları biz aldık ki bu çok maydana, aldık başka da çok makinalık diiştirildi bu üçüncü podyomda da bizdä bu pompalar hepsi diiştirildiler, eni oldular. Ama hep lääzım ne kadar çok taa para koymaa, hem dä ne kadar çok diiştirmää orada işleri, taa menedjment olsun taa islää. Çok iş var taa. Kasabanın primarı nışannadı, ki vermää insannara su hergün lääzım vakıtçasına doldurmaa rezervuarları çok maydanda. Ama yaz vakıdı insannar taa sık kullanêrlar suyu da bu zorladı işi doldurmaa deyni rezervuarları. Su kanal kurumunun başı Tatyana Slavioglu, bulunarak primariyada, haberledi, ani neetlener üürenmää sebebi, neçin suyu süündürerlär. Zinaida Kanţer, Maya Sadoviç, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.